acu-tt isem-is taddart-agi? Ikufar. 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 Village Ikufar, commune At Yeḥya. Aywa. Dagi i yezdeɣ Lusif Ḥamani? Ḥamani dagi i yezdeɣ. Bon, ma atan ça va bṣeḥḥa-ines. Tura, ncallah, ad xedmeɣ reportage lɛali, ad ncerref yis, même nekkni ad ncerref yis. Akka, wagi acu ak-d-nniɣ, tanemmirt-ik, ad k-iɛin Rebbi. Akka, ad tafeḍ wagi d-iqablen dihinna, malheureusement, c'est un confinement, amek mreḥba bik, kan i ɣ-d-tenniḍ à l'avance. Nniɣ-ak ur neẓri, Allah ma neɛlim. Mi ɛeslama-k ay argaz lɛali, ar taddart Ikufar. Mazal-ik. Ma ur k-cfiɣ ara fell-ak. Aṭas aya. Ça fait au moins 30 ans que je t'ai pas vu. Oui. Ça va ? Ça va ? Ça va, Dalia. Eh, deux garçons. Merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, kecmet-d. Donc, on est bien chez le... Chez Loucif Hamani, oui, entrez. Voilà. Allez-y. Venez. Bonsoir, madame. Azul fell-am. Ɛeslama, azul fell-awen, merḥba yes-wen ar taddart-agi-nneɣ Ugufar. D tameṭṭut-is. Nṣerḥeb yes-wen aṭas. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-wen. Ɛeslama-nwen. Axir fell-awen. Axir a Si Ɛemran. Axir akka. Axir a Lewnis. Merḥba yes-wen. Azul fell-ak. Ça va, ça va, mazal lbaraka. Voilà. C'est le jubilé. Ḥasan dagi. Dihin. Ok. Azul, Mass Lusif Ḥamani, ansuf yes-k ɣer Tamazɣa Monde TV, am kečč, am twacult-ik. Azul fell-awen, azul. Azul, merḥba yes-wen. Je suis content de vous avoir parmi nous. Mass Lusif Ḥamani, la légende de la boxe algérienne, tluleḍ le 15 mai 1950 deg taddart Igufaf i d-izgan di tɣiwant n At Yeḥya, lwilaya n Tizi Wezzu. Keččini tluleḍ di tmurt, syin truḥeḍ ɣer Fransa, anda tɛaceḍ aṭas dinna, din ay tlemdeḍ la boxe. Tzemreḍ ad ɣ-d-tesmektiḍ kan amek tesɛeddaḍ temẓi-ik asmi telliḍ di lakul? Baba-k yebɣa ad tleɛbeḍ ddabex uḍar neɣ le football, lameɛna keččini treggleḍ si likul, tettruḥuḍ i wakken ad txedmeḍ les entraînements, la boxe. Yes. Diɣen, wala la boîte. Voilà. Voilà, yella kuyi. Ttruḥ s tuffra. Ami yiwwas yufa isem-iw deg ujurnal, la photo. Mani, d acu txeddmeḍ? Nniɣ-as xeddmeɣ la boîte baba. Ay, xuyi. Mass Lusif Ḥamani, d kečč ay d itri n tmurt n Lezzayer ayen yeɛnan la boxe. Tesɛiḍ 27 n les combats i txedmeḍ, tewwiḍ-d 24 s le KO technique, ma yella tlata txesreḍ-ten. Dɣa, amek tebdiḍ la boxe, tuɣaleḍ dagi di tmurt n Lezzayer? Rriɣ boxe ar Fransa, umbeɛd l'Amicale des Algériens en Europe wwin-iyi, wwin-iyi d championnat, wwin-iyi ar Lezzayer pour faire les championnats d'Algérie. Acḥal n tikwal ay tuɣaleḍ champion d'Algérie? Six fois. Six fois. Pour ce qui est de champion d'Afrique, tecfiḍ ɣef les combats-inek? Oui. Mon premier champion d'Afrique, c'était à Tunis. C'était contre Sia Robinson. On l'appelait le roi du chaos. 15 rounds, 15 rounds, bah, pendant les 15 rounds. J'ai gagné 15 rounds. Mi tewwiḍ champion d'Afrique, yella di leɛmer-ik 26 sna. Txedmeḍ un combat avec Sia Robinson. Ouais. Sia Robinson, Tunis. Di Tunis. Ouais. Netta, il est de la Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, non. C'est un Ivoirien. Côte d'Ivoire, Ivoirien. C'est un Ivoirien. Acḥal i yeṭṭef yid-k? 15 ans. 15 ans i yeṭṭef yid-k? Ouais. Ça fait, ula netta, ula netta yewwi-d iman-is. On l'appelait le roi du chaos. Mass Lusif Ḥamani, gar yiwet n tedyant ay ɣef cfan yakk yimdanen i k-iḥemmlen, i k-itebɛen, mi ara yili tuliḍ sur le ring, ɣas ma yella teɣliḍ, tella yemma-k daymen yid-k. Daymen, daymen d yemma. Buɛasmi mazal sriwet-nneɣ. Mi ara yili teɣliḍ, d acu i k-d-yessakayen? Ḥaǧa d yemma. Ǧǧa deg yemma-k, s lewliw. Kečč, ala kečč i yettawin yemma-s. Llan igad yettselḥin s yemma-sen, lameɛna keččini tiwiḍ-tt ɣer Marikan, tiwiḍ-tt ɣer Fransa, tiwiḍ-tt ɣer yal tama. Partout. Buɛasmi mazal sriwet-nneɣ. En 77, tewwiḍ le deuxième trophée dans le championnat d'Afrique des super, super welter. Super welter. ABU. Wis sin, wi d kečč? Rifoy. Rifoy. Camerounais. C'est le Camerounais. Acḥal yeṭṭef yid-k? La première fois, yeṭṭef 11 rounds. 11 rounds. La deuxième fois, KO deuxième round. Tewwiḍ KO? KO deuxième round. Le KO technique. Tzemreḍ ad ɣ-d-txedmeḍ le geste i t-id-iwiɣ? Fkiɣ-as une droite, crochet. Safi, Mass Lusif, tefkiḍ-as droite, gauche. Un crochet. Ouais. Gauche, droite, crochet. Mbeɛd, yella-d s lewliw. Iḥaǧ, Nsim Iḥaǧ. Ah oui. Tzemreḍ tura ad nuɣal ɣer lmatch, enfin, le combat txedmeḍ aux États-Unis, à Boston. Contre Anglais. Anwa i d-yusan contre-inek, le combat? Tecfiḍ fell-as? Marvin Hagler. C'est un? Américain. Un Américain. Amek teḍra teḥkayt, le combat-agi di Marikan? Tzemreḍ ad d-tesmektiḍ? Di tazwara, le gala de boxe, anda i ilaq ad yili? La, di Boston. Boston, Boston. Ya Boston. Arrive Américain, les contrats que j'ai signés à Paris, je suis arrivé en Amérique, tout a été changé. Ils m'ont changé les juges, ils m'ont changé l'arbitre, ils m'ont changé l'endroit. Ils m'ont menacé. Usan-d ar ɣur-k, ɣer texxamt anda tegganeḍ di l'hôtel? L'hôtel, oui. Tecfiḍ acu k-d-nnan? Nnan, il faut que tu perds. Nniɣ-as, nekkini, je suis venu ici pour gagner. Mais si tu gagnes, tu es mort. Mais keččini teṭṭfeḍ deg wawal-ik. Hein? Keččini teṭṭfeḍ deg wawal-ik. Ṭṭfeɣ deg wawal-iw, nekkini. J'ai gardé ma parole. Ɣas nekkni Leqbayel ur nettbeddil ara. Ah, bien sûr. Ad nerreẓ wala neknu. Ouais. Mbeɛd, d acu yeḍran? Deuxième, quand j'ai pris la droite, j'étais déséquilibré. Ah, dans les cordes. Dans les cordes, pour pas passer à, je me suis retenu sur les cordes. Parce que l'arbitre n'a pas arrêté, il n'a pas arrêté. Il a continué à me taper sur la tête. Ce qui est contraire à l'éthique sportive. Bien sûr, c'est contraire. L'arbitre devait arrêter le combat, il n'a pas arrêté. C'est un truc. Bien sûr. C'est une question d'argent, neɣ une question de nationalité, neɣ i wacu i k-d-nnan ilaq ad txesreḍ? C'est une question de nationalité. Quand je suis monté sur le ring, le public criait, le public criait, Hamani Khomeini, Hamani Khomeini. Le match-agi, neɣ le gala, neɣ le, nsemmi akken i k-yeɛjeb, qui l'a financé? Paul Ghez, non? Alain Delon. Alain Delon, il y avait ça. Il y avait Alain Delon. Belmondo. Belmondo. I wacu c'est Alain Delon, c'est Belmondo, i Lezzayer, la fédération de boxe? Même pas pour des, je me souviens, là. Et personne n'est venu avec moi en Amérique. Aucun Algérien n'est venu en Amérique. Aucun Algérien n'est venu en Amérique. Mi tiwḍeḍ ɣer Marikan, est-ce que l'ambassade, neɣ le consul, neɣ la représentation diplomatique, yella win d-iruḥen? D-iruḥ yiwen. Ur d-iruḥ ula d yiwen? Non. D'habitude, Mass Loucif Hamani, anda tḥemmleḍ ad txedmeḍ les combats de boxe? Di Fransa neɣ di Lezzayer. Di Paris, anda? Paris, n'est-ce pas, Porte de Versailles. À Porte de Versailles. Ma ara yili txedmeḍ une rencontre, un gala de boxe de la Porte de Versailles, c'est à guichet fermé. Guichet fermé, tout est plein. Tout est plein. En général, anwi i d-yettruḥun ḥeḍren dinna ɣur-k? Ben, akk les artistes, tous les artistes parisiens ttruḥun-d ɣur-i. Belmondo, Alain Delon, Omar Sherif, Pierre Richard, Patrick Bruel. Tous les artistes parisiens ttruḥun-d akk. Même les hommes politiques, non ? Bien sûr, même les hommes politiques, ils venaient. Mass Loucif, iwacu mi ara yili di Fransa, naf les artistes, les grands comédiens, les hommes politiques, mi ara yili i d-truḥeḍ ɣer tmurt n Lezzayer, ttruḥun-d igad-agi, neɣ les hommes politiques dagi, neɣ les artistes, neɣ amek? Ttruḥun. Ttruḥun. Ma yella nuɣal-d le monde de la boxe. Temlaleḍ kečč Mohamed Ali ? J'ai rencontré deux fois. Il est venu voir, regardez, Américain, il est venu spécialement pour me voir à Paris. Yeḥḍer di combat di Marikan. Yeḥḍer. Il vous a encouragé, yehder yid-k. Il m'a encouragé, mais tu as bien fait de perdre. I tikkelt tis snat anda temlaleḍ yid-s? Lors de consulat. Consulat d'Alger. À Vitry. Est-ce qu'il vous a fait un cadeau ? M'a apporté les gants de boxe. Mais ils m'ont offert une paire de gants. Le poster. Le poster plus les photos dédicacées. Vous a dédicacé votre poster. Ouais. Mazal tura ar ɣur-k. Mazal. Mass Loucif Hamani, d acu ara ɣ-d-tiniḍ la boxe, le niveau-ines dagi di Lezzayer? Le niveau est très bas. Il n'y a pas d'organisation, il n'y a pas d'organisateur. Il n'y a aucun suivi. Pourtant, il y a beaucoup de champions. Beaucoup de champions algériens. Il n'y a pas de suivi, il n'y a pas d'organisation, il n'y a pas d'organisateur. Ayen ixuṣṣen di tmurt n Lezzayer, les organisateurs de rencontres de boxe. Bien sûr, il faut des promoteurs, des organisateurs. Mass Loucif, niveau la boxe, nettnadi cwiya, les organisateurs, iwacu la fédération de boxe ur d-ssawlen ara, iwacu akken ad ten-tɛawneḍ? Keččini teqqareḍ-asen aql-in da, beddaɣ, ad beddaɣ i tmurt n Lezzayer i wakken ad nessali addal n la boxe. Lameɛna nitni ssawlen-ak-d ur d-ssawlen ara. Ils m'ont jamais appelé. Ils m'ont jamais appelé, ils m'ont jamais écrit. Donc, nniɣ-asen, je suis là pour aider la boxe, pour aider les jeunes. Ur d-sawlen ara, ils m'ont pas téléphoné. La ligue de boxe n temnaḍin n tmurt n Leqbayel, ama di Tizi Uzzu, ama di Tubiret, ama di Bgayet, iwacu ur d-sawlen ara? Ur ẓriɣ acuɣer. Ils ont reçu un ordre de ne pas m'appeler. Ur d-sawlen ara xaṭer teqqareḍ-asen tidet. Bien sûr. Anwi les boxeurs i yellan di lweqt-nni yid-k? Mustapha Ltihi, Kouchen, Aboud. Mexluf. Mexluf. Ferki. Ferki. Murad Ferki. Ah, Murad Ferki. I temnaḍt-agi n Tizi Uzzu, rran-ak tajmilt, neɣ ur k-xedmen ara un jubilé, neɣ? Non, ils m'ont pas appelé, ils m'ont pas fait de jubilé. Tura, la fédération de boxe, neɣ les anciens, ttruḥun, ttwalin-k, seqsayen fell-ak? Ttruḥun, ssawalen-d au téléphone, ttruḥun-d dahi ar uxxam pour me voir. Massa Ḥamani, kemmini, tameṭṭut Luṣif, tekkreḍ-d yid-s si temẓi akken i d-tneǧrem abrid, tiwim-d amecwar, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef ccfayat-inem? Cfiɣ-d akka yettruḥu yettboksi, nekkini sɛiɣ arraw ur ttedduɣ ara, d tamɣart-iw i iteddun, xaṭer nekk meẓẓiyit akk warraw-iw, dɣa nettat i iteddun, anda iruḥ ad truḥ. Ma ticki Fransa ttedduɣ, neɣ lliɣ di Lezzayer ttedduɣ, sinon ar tmura tiberraniyin ur ttedduɣ ara. Ha-t-an yenǧer-d abrid-is akken ilaq almi. Tferḥeḍ s wayen i d-yexdem? Bien sûr, yewwi-d cciɛa i tmurt n Lezzayer. Fransa nnan-as ukan ad teṭṭfeḍ nationalité-nneɣ, ad k-nexdem ayen i k-yehwan. Yenna-yas jamais. Yenna-yas nekkini ad ṭṭfeɣ tamurt-iw, jamais. Nnan-as ad k-nexdem l'erreur, ad k-nefk les avions, ad k-nefk kullec, yugi. Yenna-yas vive l'Algérie, ur zmireɣ ara ad zzenzeɣ tamurt-iw ɣef cci neɣ ɣef lḥaǧa, kullec yettfaka. Lukan am tura, lukan. Les jeunes tura. Kemmini d yelli-s n Luṣif, d acu ɣ-d-tiniḍ ɣef baba-m? Fier de votre père ? Bien sûr, mais moi j'étais encore plus jeune, donc j'ai pas trop les souvenirs des combats ou... Mais en tout cas, je suis fière de mon papa et aussi d'un peuple algérien qui est aussi très content de lui et fier de lui. Ça vous arrive de suivre sur le YouTube ? Oui, bien sûr, j'ai regardé ses combats contre Marvin Hagler, d'ailleurs, qui est sur YouTube. Mais c'est vrai que c'est une fierté. Des bons souvenirs. D kemmini d yelli-s? Oui. Acu ara d-tiniḍ, un mot sur, Bah, je suis très sur le grand monsieur ? Oui, je suis très fière de mon père aussi. Moi aussi, je regarde ses combats sur YouTube. Je les fais montrer à des amis. Et c'est une fierté pour nous d'avoir un papa champion du monde. Voilà. Mass Lusif Ḥamani, ma yella ad d-tefkeḍ awal neɣ tiɣri i la Fédération Algérienne de Boxe, d acu sen-d-tiniḍ? Ad iyi-d-siwlen, ad iyi-d-contactin pour ouvrir une salle pour apprendre aux jeunes à boxer. Di tama-agi n Bufaf neɣ deg At Yeḥya, llan ilemẓiyen ixeddmen la boxe? Llan igad i k-itebɛen? Llan. Madame, neɣ Massa Ḥamani, amek i yettɛic yid-wen d ababat? Des fois yettili deg uxxam, des fois ur yettili ara. Toujours, nekkini toujours avec mes enfants. Kul ass, mais netta, des fois, ur d-ikeččem ara, yettruḥu, ttawi-t l'entraîneur-ines à la campagne, bac ad yerrepozi, ttawi-t un mois, 20 jours, meqbel ad yeboksi. Toujours akka i s-ixeddem l'entraîneur-ines. Bac wakken ikit mi ara yeboksi, yesteɛfa. Summum Prévoyance Assurance, pour vos besoins d'assurance au Québec. Teḥwaǧem asenkid n tudert, n tezmert neɣ n tinnubga. Assurance vie, assurance maladie, assurance voyage. Tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ isenfaren n tussna i warraw-ik? Neɣ projet d'études pour enfants. Win imu qqaren REEE. Tuɣeḍ neɣ tekriḍ axxam, tuɣeḍ neɣ tekriḍ takeṛṛust, ad tqeddceḍ ɣer yiman-ik, neɣ tesɛiḍ takebbanit, siwlet-d i uqeddac usenkid Hani Zahir, ad wen-d-inadi asenkid i ken-iwulmen s ssum igerrzen ɣer wuṭṭun n tilifun 438 878 0121. 438 878 0121. Votre tranquillité, c'est notre priorité. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Mi ara d-iruḥ s axxam, netta d warraw-is, amek, ferḥen. Ad twaliḍ sufella le ring, c'est un boxeur, mbeɛd deg uxxam amek, normal, ḥnin, ḥnin fell-asen, bien sûr. Ḥnin, ad ḍewren akk zdat-s, ad ten-yeṭṭef rkul, papa, papa. Mais après ad yeqqim cwiya yid-sen, diɣ ad iruḥ. Akkagi d tamɛict n win, sportif. Le sport, ih. Voilà. Vos souvenirs d'enfance avec votre papa ? J'en ai pas trop, mais je m'en souviens quand il revenait, on était tous après lui. T'es content de le revoir. Et vous prenez sur son dos, sur le... Ah oui, oui, on était tous autour de lui. On est six. On est trois filles, trois garçons. Mass Loucif, est-ce que vous avez toujours conseillé à vos enfants de faire de la boxe, que Mohamed Ali a déconseillé de faire de la boxe ? Mais moi, j'ai conseillé aux enfants de faire de la boxe. Vous avez déconseillé ? Bien sûr. Mais Rachid, il a boxé, mais qui n'a pas écouté, il a continué à boxer. Et donc, Rachid a suivi, il est devenu boxeur. Même Samir aussi. Rachid et Samir. Samir. Samir, il a arrêté, Rachid, il continue. Rachid qui est champion, voilà, d'Algérie. D'Algérie. Trois fois champion d'Algérie et champion de France. Quatre fois champion de France. Voilà. Mi tura diɣ yettkemmil, mais normalement atan di Singapour pour continuer ses combats, tout ça, mais dommage, il y a le confinement. Ouais. Mass Loucif Hamani, keččini, sur le ring, vous avez une manière, vous ressemblez beaucoup plus à Mohamed Ali, non ? Oui, c'est vrai. Derrière, bon, on m'appelle Mohamed, le deuxième Mohamed Ali. J'ai jambes ici, ouais. Est-ce que le jeu des jambes, ça aide à déstabiliser l'adversaire ? Bien sûr. L'adversaire, Tura teddrem tudert-nwen dagi di tmurt? Des fois dagi, des fois nettruḥ ar Fransa, nettwali les enfants et les petits-enfants. Mais netta iḥemmel aṭas dagi. Voilà. Après, ttgeɣ-as lebɣi, ttedduɣ d-yas obligé. Nettɣima bien. Ad neqqim 3-4 wagguren da, 3-4 wagguren i Fransa, nettuɣal-d tikwal i Alger. Ça va. Mass Loucif, tḥemmleḍ ad teqqimeḍ di tmurt? Ḥemmleɣ mliḥ ad qqimeɣ di tmurt, wala Lezzayer. Alors, ça, c'est le trophée de mon petit frère Rachid. Donc, c'est quand il a fait ses championnats pour l'Italie. Pour l'Italie. Ouais. Ça, c'est l'Algérie, championnat d'Algérie. Et donc après, vous avez les trophées de mon papa. Après, comme vous pouvez le voir, il y en a partout. Ben, Allah ibarek, les trophées, c'est pas ce qui manque, hein. Din avec Carlos Monzon, là, 20 fois champion du monde, hein. 20 fois champion du monde. Carlos Monzon ? Ouais. C'est l'Argentin. Azul, azul fell-ak. Ad d-nini mreḥba yes-k ar dagi, ar ɣur-neɣ ar taddart Ugufaf, ar mmi-s Ɛebdi. Nekker-d d imecṭaḥ nekk yid-s. Akken i d, deg wasmi meẓẓiyeɣ nekker-d akken i d imecṭaḥ. Asmi tellam d imecṭaḥ, netta c'est un bagarreur, yekkat-ik neɣ ur k-yekkat ara? Jamais, jamais. Tameṭṭut-is d weltma. Tuɣ-as yelli-s n gma-s. Nekker-d akken d imecṭaḥ, nferreḥ ad d-yas, ma ad d-yas nettḥiri, yetteffeɣ-aɣ leɛqel, ma ad d-yas, bac ad neqqim yid-s, nettḥewwis, nettekkes lxiq, teddu yid-s. Une fois, l'entraîneur-ines iruḥ-d à 3 heures du matin, yensa ɣur-i deg uxxam-iw. Cfiɣ a Lulu? À 3 heures du matin, iruḥ di Fransa, yewwi-t. Cfiɣ yekker-d baba-agi, yeffeɣ-it leɛqel, acu ad tawim, d acu i yeḍran, acu ad tawim, nnan-as kkes aɣbel, a lḥaǧ, y a pas de problème, mačči d aɣbel, ad t-nawi. Wwin-t, ruḥen, ruḥen. Yettekkes-aɣ lxiq, nferreḥ ma yesɛa les combats, nettruḥu, teddu. Ass-a ɛeggeḍ lḥaǧ, ad tt-yerḥem Rebbi. Wwet a mmi, wwet, wwet, ad k-t-yerr Rebbi d ibki, wwet, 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 ad k-t-yerr Rebbi. Nferreḥ akk merra. Teddu akk temɣart akka, neɣ akk la famille, ad tesseɣririt. C'est un plaisir. Bien sûr, subhanallah, c'est un plaisir. Ad tura meskin ad tuɣyeḍ hada, waya amek yuɣal, hada. Yeɛni mazal baraka, ttasen-d akk partout ɣer ɣur-s, leḥbab-is, steqsayen-d fell-as, ssawalen-d. Arrac akken, Allah ibarek, Ugufaf, steqsayen-d fell-as, acu teḥwaǧeḍ, acu tebɣiḍ, ferḥen yis. Kunwi daɣen nferreḥ yis-wen aṭas ma d-tasem akka ɣur-s. Ncallah mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut. Ad d-tasem kul ass, ncallah. Hḍeṛ-aɣ-d kan cwiṭ ɣef yemma-s, i tetteddu yid-s s tqendurt n Leqbayel. Tetteddu aṭas yid-s. Ma ur teddi ara yid-s, ur ixeddem ara lkumba. Lkumba-ines yeɛni, ur teddi ara ar Marikan ad tettwaliḍ, ata. Chaque combat-ines, nettat i d tamezwarut, ad tali, ad s-tɛeggeḍ. Ad terfed taɛlamt n Lezzayer, ad s-tɛeggeḍ. Mi ara teffɣeḍ akkagi tura, tleḥḥuḍ yis, iwak-d Rebbi toujours en sécurité. Ah, c'est sûr. Avec un boxeur. Ah, c'est sûr, bien sûr, bien sûr. Chaque matin, d'ailleurs, ɣer ɣur-s, ad t-awiɣ, ad neffeɣ, xeddmeɣ-as lebɣi-s, ad nruḥ, acu tebɣiḍ, acu ara k-xedmeɣ. Ad ssirdeɣ, ad ccucfeɣ, ad beddeɣ ɣur-s, ad sseṭyaɣ. Ḥku-yaɣ-d kan cwiṭ ɣef temẓi-is, nnan-ak c'est un bagarreur asmi. Jamais, jamais, jamais. I Fransa, netta d Di Fransa. Jamais. Di Fransa ur ẓriɣ ara, mais dagi jamais, jamais. Deg ara yerfu fell-as, jamais akk, ttaḍsa i d-yettaḍsa. Ḥemmlen-t akk lɣaci, da iɛeddi, ya nexdem les photos, les jeunes, ya nexdem timɣarin, ya nexdem tilawin, ya Lewṣif, ad nexdem les photos, ya nexdem les photos. Xaṭer anda nɛedda. Mɛemmer yecfa. Yettruḥun ar ɣur-s. Din i ixeddem di lḥuma-nsen. Les bons vieux temps, les souvenirs. Les souvenirs. Voilà, Maamar, il est là. On a grandi avec lui, on a passé des très très bons moments, des souvenirs. Et c'est vrai que c'était un Maamar. Oui. À toi l'honneur. Azul a Mɛemmer, acu ɣ-d-tiniḍ ɣef mmi-s ɛemmi-k? Tamezwarut, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar taddart-nwen. Acu ad d-iniɣ, Lewnis, il est très simple am nekkni, xas c'est un champion, nekkni d imecṭaḥ, mais am nekkni. Il est simple, iḥemmel ad yečč traditionnel, iḥemmel surtout le diminu, balak, iḥemmel ad ilɛeb aṭas diminu, lqahwa-agi simple, neɣ i taddart. Il est très simple. Tleɛbeḍ à partir n demi? Bien sûr, tikwal ay ɣleb, tikwal ay tɣelbeḍ. Bien sûr. Ma tɣelbeḍ, tettagadeḍ ad yezɛef? Ur yezɛef ara, jamais. Ḥaca taḍsa. Jamais ẓriɣ-t yezɛef akk. Jamais de ma vie ẓriɣ-t yerfa. Toujours yettaḍsa. Il est très simple, n'importe. Yesɣimi di tejmaɛt. Bien sûr. Il est très, très simple. Ulac aṭas am netta. Ur yessemɣar ara iman-is. Ur yessemɣar ara iman-is, il est très simple. Jamais tafeḍ ara umeɣbun yeqqim ara akk, akk. Ɣur-s, kul am umeɣbun, am umerkanti, netta am nutni. Mass Lusif, une partie de domino. Avec Idriss. Leɛbet. Ttɛahaden deg yiḍ dagi, d aɛbas. D warraw akk n leɛmum-is, d tmurt-is, irkel ɛzizit irkel. Mani i d-tusiḍ ɣer taddart Igufaf, d acu n tɣawsa tḥemmleḍ ad txedmeḍ? Ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Ḥemmleɣ ad ten-iwali irkel, ad twali. Zik iḥemmel la chasse, yeslad. La chasse. La chasse. Seg yiḍ, s yiḍ. La marche, txeddmeḍ aṭas, tleḥḥuḍ aṭas? Leḥḥuɣ aṭas. S la voiture, s uḍar ur ileḥḥu ara. Ur nesɛi ara yid-s. C'est bon. Wagi, c'est ses parents, baba-s akked yemma-s. Baba-s akked yemma-s, Lusif. Voilà. Asmi tt-yewwi ar Fransa dagini. Yewwi qbel mmi-s. Après, ur yezmir ad yeqqim mebla yemma-s. Nni-as, muc ad qqleɣ ɣer tmurt. Dɣa imir iruḥ yewwi tamɣart-agi-inu, yewwi-tt. En 58 i tt-yewwi? Non, 60, 62. 62. Tessonnière, Juliette Tessonnière. Tagi? Tagi, baba-s, mi d-iruḥ yewwi-t ar Fransa. Yewwi-t. Dagi, Lusif Ḥamani, asmi yella d amecṭuḥ. D amecṭuḥ, asmi yella d amecṭuḥ. Yesɛa 9 snin dagi. Dagini avec Muḥemmed Ɛli, i ɛemmi-s wagi, d ɛemmi-s wa. D Mhenna. D Mhenna. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Tagi d yemma-s. D yemma-s tagi, oui, d yemma-s. Mi truḥ, mi rebḥen la JSK i Cameroun. Tenna-yasen xemsa ara tawim, dɣa wwin xemsa, nnan-as tamɣart-agi wwin-tt-id. Xeddem iḥeckulen. Xeddem iḥeckulen, d taṣaṣt. Tagi d Ǧunya Lidi. Tseddat. Kan akka meskint par hasard. Tagi d Ǧuni. Yak d Crif Ḥamiya, winna yellan sur la droite. Crif Ḥamiya. Ah ouais. Boxeur aussi. Boxeur, oui. Tagi netta d Ǧunya Lidi diɣen, yessuden-itt i tcetṛaḍ-nni. Yessuden yemma-s n Lusif. Yessuden-itt. Yenna-yas, aɛṭik nṣaḥa, kem i d-yeǧǧan izmam-agi. Voilà. Dagi la Tessonnière. L'entraîneur-ines. C'est presque la même génération. Weld Mexluf akk d Cibaṭ. Diɣ Ǧuni akked Crif Ḥamiya. Oui, Rachid. Ouais. Wagi d Rachid, netta d baba-s. Mais Rachid, c'est un boxeur. Ouais. Tagi d yemma-s. Tagi d yemma-s, diɣ la JSK, mi tettɛeggiḍ, mi leɛben. Wagi d xali, netta d xali. Dagi netta d Meɛtub, yiwen wergaz n At Xlili, akked Ah, il y a Bella, mon grand frère. Yella Meɛtub, ad t-yerḥem. Dagi mi iruḥ ar Marikan, imi akken ilɛeb avec Agler, dɣa ruḥen fuṭin-d netta d wagi, c'est un milliardaire, d atunsi waqila. Paul Guez. Ouais. Avec Tessonnière, Paul Guez. Mazal la photo-agi, le jubilé. Le jubilé n Tizi Ouzou le 16 novembre 2019. 2019, voilà. Voilà, dagi netta d Meɛtub d Yidir, dihin netta d Meɛtub. Dagi mi yerbeḥ akken Ameksikan-nni, dɣa yefka-yas-d acapu-yagi. Voilà, là, c'est son papa, sa maman. Zawira Idris. Dans ses premiers combats. Tameksikant. Akka d nna. Ça, c'est toute sa famille. Son papa, sa maman, sa petite sœur, sa grande sœur, sa tante, son oncle, sa tante, son oncle. Voilà, c'est la famille. Yella.